gusto mag-milk. Mamaya mainit pa, ano? Katatapos nyo lang kumain eh. Ha? Katatapos lang kumain eh. Ha? Huwag daw kasi pinapakialaman. Kinukulit kasi. Buti pa si Kibble, oh. Tahimik lang dun, oh. Tahimik lang. Mamaya ulit, ah. Nakatatapos nyo lang naman kumain, eh. Papalamig muna natin itong milk, ah. Okay na si Kib, si Balbon. Hihintay na lang, papalamig muna natin yung milk. Ano, Bito? Papalamig muna natin yung milk. Na, mamaya ulit, ah. Palamig ko muna, ah. Balik ka tapos kumain, ah.